Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi na ureuëng tanyong bak ulôn tuan, pakon nanggroe Aceh han jitem maju. Jadi lôn seuôt, nanggroe Aceh han jitem maju kareuna meujampu buku ngon kitab. Nanggroe Aceh lam sabe-sabe karu kareuna meujampu ulama ngon kaplat. Óh teuka angén badai Teungku Tupai leueb lam pucôk u. Óh reuda angén badai Teungku Tupai peugah droe gogok bak u. Teungku Tupai asai ka teuka angén badai ka lam pucôk u. Asai ka reuda angén badai, Apa Tupai ka peugah droe gogok bak u. Jadi geutanyoe uroe nyoe bansa Aceh bék lé lagée nyan. Bersatulah dengan para ulama, cintailah ulama, hargailah ulama, sayangilah ulama, karena ulama lampu penerang bansa Aceh. Bansa Aceh, rakyat Aceh na bak jaroe ulama. Jadi geutanyoe uroe nyoe tajaga sama-sama ulama Aceh. Oh noe keu mantong. Likey.